Ok, ma vai in stream della... Noni. Io step sni. Ei, se mi ricordo come ti rete su streamis. Che chi vuole vedere sia tu, niente. Noi non stream, ma live is niente, quindi noi te la vedo che è. Ora sono ben radio chini, ben muto, se sono copyright reset. E ho mettato. Vaga, ho mettato, Rasmus. Noni. Me ste bä va nikke gi. Det med gere. Vad ingen. Ja, me ste bä. Ja, den han me ste bä. Det med gere gi Among Us bä va. No, yo, Lucky Gamer, yo Ulve Ox. Tervistan et Tõniso. Tervist Kartul Pea. Tervist Kirke Triin, Kaider, Vinku, Meribel Mee, Kaasiku Laps. Tervist kõikide! Ükskord võtsime pakki väeda. Normaalne nägid. Tervist kõikidele! Okei, täna me teeme fännidega freaking Among. Nii et... Ma jagan teile Discordi koodi. Joinige Discordi. Ma spämmin seda. Ja liituge Discordi, minge üldisesse või Amongi chati. Ja ma tõstan teid siia meie omast üle. Ja lasen teid joinida. Teeme nii. Tee Minecrafti. Jaa, Minecrafti võib ka millalgi teha, jah. Aga mitte... Olema teinud, jah. Ma ei vitsi enam maini eriti mängida, ma ei tea, mul on maini skopes. Jaa, see on nii halb. No, tegelikult see on see, et me pole mängiks seda, aga... Ma ei tea, kui sa mängida. Vaata, mitte keegi kirjuta praegu, kuna kõik püüavad nagu tryhardi otsa, no... Mängu sisse seda sul. No nii, esimene on, saad Virks jõudis. Tore mees jõudis ka. Okei, ma hakkan järjest võtma. No tervist. Hallo. Tere. Joo. Ma kirjutan teile koodid. Oi. Üli kõva. Täiega kõva, et sa servu on nüüd olemas. Servu. Oh my god. Ja tore mees sulle ka saada. No nii. Ja siis saab mängida nagu korralikult vaata. No jõu, Virks, noh. Virks. Ja meil on klassivend ka Virks. Yes. Näe, joinige Discordi. Ja lükkame siis kõik koos peda käima. Oota, Ralf, mid minnas klassis sa käisidki? Ma olen ka 12. No nii, Tristan ka. No tervist, Tristan, ma kirjutan sulle private message'i. Siis me saame siin mängus rääkida ja niimoodi mängida. Karo ka. No nii, tervist, ma saadan sulle ka koodi, siis saab koos mängida. Ma saatsin sulle nii-öelda private sõnumi. Te saate joinida Discordi, kui te vajutate sellele linkile, mis ma siia chati saatsin 1000 korda. Saadan veel. Kuuled keegi? Jaa, kuuleme. Jee, bro. No nii, David ka. Mul ei ole tulnud koodi. Ma saatsin sulle koodi, aga seal oli mingi see, et sa pead vastu võtma või midagi. Sa pole mulle fenn seda saatnud. Sa praegu saad. Oota. Oota, palju meid on 2, 4, 6, 8. Okei, kaks inimest veel. Kaks inimest jõuab veel, chat! Kuulete või? Kui te tahate tulla, siis tehke ruttu, tulge mu Discordi, tulge üldisesse või siis Among Us chati ja
saate liituda? Kaks inimest veel. Valter, ma olen Valter Vait. No nii, Sainukas jõudis ka. Ralf, sa saad uuesti koodi saata. Jah, ma viskan sulle uuesti koodi. No nii, 10 inimest on täis. Ma saadan teile, tervist, saadan teile need koodid. Et vaata, ma olen Valter Vait. Ja siis, sa oled Valter Vait või? Oled jah? Ja, anna ma valge järgule. Ma ei ole ju. Sa oled valget värvi. Olen jah, issand jumal, ma olen nii harind, et seal ma olen... Telos ma olen see... Musta. Ei, Saiyan. Ei, mitte Saiyan. Laim. Laim. Laim olen. Aba, okei, aga davai joinigis kõik. Ma tulin. Ma olen nii harind oranssi värvi. Mul pole ikka veel koodi. What? Okei, ma olen siis orants vahe, Mr. White. Tähendab Mr. Orange. Your message could not be delivered because you don't share a server with the receipt. Nii. Ma räägin arvutis, aga ma mängin telefonis. Okei. Ei, see on normaalne. Okei, ma lisan sulle siis sõbraks. Ma saasin sulle sõbra kutse. Sa peaksid saama vastu võtta. Jah, ma võtsin vastu. Okei, nüüd näed koodi või? Ei ole tulnud veel. Nani. Nani, aita. Okei, kaks inimest veel. No. Okei, ma teen uue toa lihtsalt. Ma teen ruttu uue toa. Ma saadan teile kõigile koodid. Jesus, okei. Teen mingi privaatne teksti siia. Noh, saadan teile kõigele just koodid ruttu. Easy. Oota, palju meid praegu on siin? Meid on 10 või? 2, 4, 6, 8, 8, 2 inimest veel, 2 inimest lahkusid või? Nad on amangasid chatis ju. 2, 4, 6, 8. Ei, ma tean, aga meid oli 10 minu olnud. Ei, 2 tükk ongi manga siis jah. Oota, ma lisan Robiga siia. No joo, Robert! Ma saatsin sulle koodi. Juh. Ja siis võtame... No nii. Joseph! Joseph! Aba! Thanks, Texi PX! Okei, tavai neli inimest veel, come on, neli inimest veel. Kood läks. Ma saatsin sulle direct message Discordis. Okei. Kolm inimest veel. Kurat, ma hakkasin Fall Guys minema. Sul on Fall Guys ka arvutil olemas, jah? Yes. Very nice. Very nice. Great success. Kus ma seda koodi näen, Seth? Ma saatsin sulle sinna Discordi DM. Mulle meeldib, et arvutis ei saa teha koodiga copy-paste. Saab. Saab küll. Kuidas te teete? Mis nuppudega? Ctrl-V, Ctrl-C. Kas selle Ctrl-iga või mingi asjaga saab teha? Jah. Ctrl-C, copy, Ctrl-V, paste. Oh my god, et... Euroop või Noord Ameerika? Euroopa, jah. Oi ei, ma ei mustast ilma. Ma loodan, et ma saan kollas ikka. Okei. Saas. Üks inimene veel, come on. Come on, üks inimene veel. Ketli, ma eeldan, et sa oled Isami, eks? Jaa. Kes meil siin puud on praegu? Meid on 9. 2-4. Sõrvitsi ma padun. Mis värvi oled? Oh, kes siit... Ma olen proosa! Kes siit chatist puud on? Kas te saate üldse kõik rääkida? Jaa. Okei, aga... Kas keegi teab mulle must anda või? Ma ei tea, me ei saa alustada. Või nagu me tahaks alustada, aga üks inimene on puud. That's bad, joo! Kedagi ei ole järjekorras või? Ei no, ei, ma räägin, et siin chatis on 10 inimest, aga nagu üks inimene pole tundel.
Tahad olla Cyan või? Tähendab Blind. Ei taha. Okei, nüüd on 10, väga hea, toedame. Davai, läheb nüüd. Ets. Davai, mute peale. Aba, okei, kuulge. Kõik, kes te siin streamis olete, smashige seda like'i buttonit. Täna on neljapäev, ma juba mõtlesin, ma ei paha streami ülesse, või nagu streami püstist, et ma olin nagu, dude, ma olen nii väsinud, me filmisime täna nii freaking laheda video nagu tõsiselt. Esmaspäeval või siis järgmine esmaspäev tuleb nii lahe video. Oh my god, see on nagu... See on midagi väga lahedat. Minu arust vähemalt oli väga lahe. See oli suht naljakas ka. Plus teile meeldivad söögi videod vaata. Aga muidu... Ma siis otsustasin, et taht vaid tegelikult mingi striimi võib ikka teha vaata, et striimid on pull ja mul on alati hea energia siin. Aba, juba surnuga hea või? Nii, kus kohes? What, juba surnud või? Ma olin seal admini juures. Mina olin ka Fertiin ja tegin seda loutes, kui mitte seda, jah, seda, jah. Kus üldse leiti? Jah, kus võtse leid. Oh, Vladimir P, kas sa ei pea kirjutama ja sa võid rääkida, kui sa siin oled? Ei, keegi on mute ka ju. No jah. Aba! Okei. Elektrikalis. Elektrikalis on ta. Oli surnu keha. Oota, kes surnud on? Ketli on juba surnud, vaat. Täiesti haige, kuidas Ketli juba surnud on? See oli nii kiire, sa ei kujuta ette kui kiire. Okei, ma skipin. Hallo, me peame ääretama. No, skip. Zero information. See tõud see rääkida. Ma tean, aga ta lihtsalt, et ta kirjutas küll. Mute. Jaa, mute, jah. Mute. No nii, chat. Rääkige, kuidas teil läheb, kuidas teil nädal läinud on. Iga nädal saame ühe korra siin kokku, noh. Kaks kuud juba niimoodi streamin, täiesti. Oh my god, okei, teeb selle ruttu ära, vaadake nüüd essa korraga. Ma ei tee rohkem. If that shit... Vaata nüüd, see tapab ära. Ei tapa ka, okei. Reaalselt nagu... Tervist, Villem. Mul hästi, nice, very nice. Üllatavad hästi läks ainult jama see, et sain rejecti. Oh no, man sai rejecti. That's bad, joo. Mul on reaalselt järgmine nädal. Mul on järgmine nädal. Saksa eksam. Mul on järgmine nädal Inka eksam. Üle järgmine nädal Inka eksam. Üle järgmine nädal Saksa eksam. What is going on, ei? Mul väga halvasti, väga halvasti. Miks teil halvasti läks, joo? Kus kohas? Medbees. Ma ei saa kahjuks rääkida, ma olen surnud. Medbees. Saate aru, jah? See on see Ralfi tüüpiline, aga? Ma olen freaking surnud! Mul on praegu raskusi sellega, et kuna meil on kaks põhimõtteliselt sama rohelist, aga ma ei saanud aru, kes. Aga... Või tähendab, et kes on kes. Ja üks nendest... Ma olen see Lime, aga mina ei olnud seal, kui... Üks just tuli Medbay... Ma vaatan siin juba pool aastat, joo, Villem, see nüüd ülevalt tuli elektrikus. Pool karantiinis, täiesti aige. Ma olin praegu elektrikus. Täiesti aige. Mina olin siin adminis. Kas saab ka pärast? Kui te tahate joinida siia penasse, siis tulge mu Discordi. Link on bios. Kes on tore mees? Kui sa tahad mängida, kui sa tahad praegu jõuda, siis tule mu Discordi. Mine liitu ühe nende häälkõne chatidega või mis iganes, mis oote ruum siis või siis Among Usi oma ja siis ma tõstan su sinna privaatsesse, kus me saame rääkida ja mängida. Ma arvan, et see on kõige parem viis, kuidas vaatajatega koos teha. Abadiats. Ei juba, aga see on küll halb, et nii palju tal halvast on läinud see nädal. Aga vahepeal ongi vaata, vahepeal ongi raskene. Miks seti või lihtsalt panna koodi? Sest et muidu tulevad nii lambised ja ei saa rääkida ja ma tahan nagu rääkida, just see on see point. Siis see on see õige nagu viis, kuidas seda mängu mängima peaks. Vaad saad otseselt valetada. Kas jäi niljaks? Ei, tüüd, me just alustasime. Pole hullu. Mis su nimi on Discordis? Ma olen Taito. Ei, Ismaral. Yes. Ma isegi näin, kes on see... Elektrikus. Elektrikalis. Ma just tulin elektrikalis välja, ma nägin, et tume roheline. Siis oli... Ma olin story siis.
Kas saab ka pärast? Jaa, ma ei tea, mingi roheline. Ei, sa tulid väitlise elektrikalis. Ja ma tulin elektrikalist välja. Ei, no, ma usun. Kolm enda jäid sinna. See on... Ma läksin sinna. Ma ei tea, no. Ma olen paremal alla. Kümnendast klassist saati. Parem. Vene keelt õppinud. Ma ei saa tulla, sest mul ei ole arvutit. Sa ei pea ju arvutist tulema, sa võid telefonis ka tulla. Telefonis on Among Us. Ma olen nagu nii suur segadus, sest ma nägin nagu ühte rohelist. See tume roheline oli see. Ühte rohelist tegin tulema. Mingi rohel, punkt ka. Ma olin storage'is üldsegi. Ma olin üks viis ja pandaks hindi välja. See on normaalne ja saad viies. Aga laipu oli elektrikus. Mul on mingi väga lappes ja kooli algus. Ma ei saa öelda enam kooli alus, me oleme juba novembri kuus. Ma läksin ära, siis kolme. Ma ei tea, ma skipin praegu, nii palju kolme. Ma ei suuda praegu niimoodi. Ma üldiselt pole kunagi, ma olen alati. Reaalselt nagu, oh no, nad skipivad, nad kaotavad ju. Me kaotame. Ei joo, saad aru. Ma olen nagu väga korralik õpilane, ma ütlen ausalt. Mul on üldiselt kõik olnud viied, neljad. Ma olen kogu põhikooli ja värki keisin. Niimoodi, et ma olin kogu aeg parimat õpilast vastuutul. Ja nüüd, see aasta lihtsalt. That's bad, joo. See on nii halvasti läinud. Ma arvan, et me kaotame, nad ei võida kindla peale, sest nad siin tapetakse kohe üks tüüp ära ja siis on see on mäng läbi käeme. Neil on nii lihtne võit praegu olemas. Oota, tumeroeline oli üks, ma näeta täpselt. Kaua iline siin? Sa iline on üldse, me alles alustasime. Vaata, et pole korralikult kohalegi jõudnud. No nii, saimegi nii haledalt ette. Rass alati on. Sa olid elektrikalis. Rass on alati. See on teadana. Ei ole. Järgmine round, essa asjana kohe rass välja. Välp siis äärimalt, jah. Reaalselt ma nägin mõlemat rohelist midagi nagu kahtast kogu aeg tegemist. Jah, jah, jah. Aga nad ajasid nii sassi mind. See on norm. Aga... Ma ei tea, ma ei tahan seda reportida, ma pidin reportima seda elektriku laipu, kuna ma tõeksin sinna hiljem ju. No jah, aru saada. Ma muidu pärast reportin seda. Okei, toi, läheb siis. Aga ma kartsin, et keegi tuleb sisse. See... mis kood? Täiesti aeg, ma olen jälle crewmate! No, tahaksin postar olla, see on kõige põllimine. Igatahes, kui te tahate mängu joinida, siis liituge mu Discordiga, see on seal descriptionis kirjas. Ja siis liituge sinna... Heli kanalisse, kus on see ooteruum või see ja siis ma saan teid tõmmata sinna, kus me oleme. Ja siis saame koos mängida. It's fun! Yes, great success! Ei jõu, aga kui sa oled uus praegu siin, smashi seda like buttonit reaalselt. Oh man! Ah man! Roosa juba sõrme. Kollane on. Nägid, et kollane tappis, eh? Ei, ma läksin navigaatorisse ja ta oli koos Roosaga seal, ma läksin tagasi ja Roosa oli surnud. Okei, no siis on väga selge. Nii et kolane siis, jah. I had one job. Täiesti haige ketle. Sa jäid nii haleda vahele. See oli küll. Ma just vaatasin, et ta jooksis minema, siis ma olen mingi okei. Ketle, come on. Õllemees. Come on. Jaa, telefon. Miks sa seisid seal lihtsalt? Ei oskad teda täski teha. Ei, aga miks sa elektrikud ei parandanud seda? Tulesid? Sest et ta ei osanud. Tulesid. Kas sa oled kunagi näinud, et kõik oleksid voutinud kellegi poolt? Jah. Nagu terve. Praegu. Tavai, mute. Okei. No nii. Okei, väga hea, Mr. Blue Sky parandas selle ära, nüüd ta tapab ma ära. That bitch gonna kill me, yo. Raudselt Mr. Blue Sky on jälle. See tüüp lihtsalt. See tüüp! Ma tahaks nii hullult impostor olla. Reaalselt ma tahaks nii hullult impostor olla. Vaadake nüüd. See on nüüd lifehack, vaadake nüüd. Kui te panete siia, klikite kaks korda. Mõlemad taskid saab tehtud, nii alumise kui ka ülemise, nii et klikige lihtsalt kaks korda, kui te teete seda. Siis ei pea rohkem tegema. Aba! No nii, mis toimub? Adminis, okei, ma hakkasin just adminisse jooksma. Ma ei tea. Jaa, Lucky Gamer, ma võtan need, kes seal listis on. Nagu ma ei tea täpselt, kuidas järjekorras on, vaata, ma võtan suhades. Igatahes oota, administ, kus keegi oli?
ma olin elektrikalis ja siis ma tegin täiesti ära ja siis liikusin adminis ja siis leidsin. Okei. Ma olin upperintsis. Ma olin ka elektrikus. Mr. Blue Sky valetab, sest et ma käisin upper engine'is ja teda ei olnud seal. Ma olen upper engine'is kõige ülemise äärel olin seal. You sure, buddy? Seda mis täski sa tegid? Tegid juhtmete ühendamist. Okei, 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 okei. No siis see ei saa olla. Läheb siis selle roheline või? Ei, jälle roheline. Tõtles, et ei. Oh, mida Elli? Läheb küll jah, jälle roheline. Läri, läri, see okay, ei ole. Ei pea minema, ei pea minema tegelikult. Oh, ma juba panin. Ma juba panin. Rass lendabki lihtsalt. Nüüd ongi, vaata. Ja telefoniga saab ka Discord. You got me. Oh, man, ei olnud. Mida värk? Lollakad ja taega. Lollakad. Lihtsalt, that dude, no. That dude. Joo. Chat, mis te arvate, kes on? Häh? Teloga saab ka Discordi, Teloga saab Discordi, Teloga saab Among Usi, Teloga saab Xbox Go. Teloga on seda mängu väga lihtne, saab nagu igat moodi mängida. See on nagu nice, sa saad Xbox kus mängida seda, see on tore ka vaata. Enne mängite mingi telefoni, ma ei tea isegi mida mängite mingi. Punane tapab mu punane, lilla võibolla tapab. Ei tapa ka, okei. Kunagi sai ainult mingi, ma ei tea, mis seal oli see. See hüppamis mängi geomeetri dash või ma ei tea, mis asja see oli. Ralf, äkki võtad need, kes esimesed on, kuna nad on nagu esimesed, kes sinna läksid, et nad on kauem oodanud. Jaa, loomulikult. Ma võtangi, ma üritangi võtta need, kes on nagu kauem seal olnud. Vaatame, kas seal on mis inimesi. What? Seal on nii palju inimesi! Jou! Liituge selle Discordi Discordi serveriga, jou, sorry. What? See on nii dope. See on väga dope. See on väga dope, et te olete nii aktiivsed praegu. Jou, kui sa oled uus, siis smashi seda like'i põttani. Teeme 60 like'i ära. Mina olin... Ma kõndisin seda möödes, ma nägin seda. Siis ma läksin sinna vasakusse üles. Oota, kes on kes praegu? Kes räägib? Ma olen õllemees. Ma olin viipansis enne, siis läksin sinna vasakule ülesse. Ja siis tulin alla ja siis oli deadbody. Okei, ma olin... Ma tulin kafetiiriast. Ja sealt ülevalt poolt... Tulime ja ma olin kedagi ma nägin seal, ma ei mäleta, kas ma nägin, et lilla läks kämsi või? Securitysse ma mõtlen, ma ei mäleta täpselt. Igatahes ma, jah, keda me voodime või mis toimub, kes sass on praegu? Kaks inimest on vähe, see on väga halb, see on väga halb. See on väga halb. Su ema vähe väike või väike näega. Teate, mis ma arvan, jah? Noh, räägi. Ma arvan, et impostor pole mina. Ohi, Comedy King lihtsalt, Comedy King 5 plaksutus selle. Aga teete hiljaks sellega. Shit, me oleme juba kaotanud ka. RIP! Siis me on läbi. Ei, üks impostor, okei, siis on easy. Okei, mul on kõik taskid tehtud, me ei tea. You can do this, guys, you can do this. Okei, lähme jälitame kedagi. Tegelikult vaatame. Teeme seda, kõige paremat viisi. Medbase pole kedagi. Ja nüüd, kui keegi alt tuleb, siis... see tähendab seda, et... see on tema. Sest et ta ventis vaata. Aga jah, Stever, sorry, et promona, aga go follow Stenver Est Instagramis. Ja minge followge teda, tema tegi mulle selle Discordi serveri. Tänu temale üldse see, mis praegu toimub, on võimalik. Ja minge eelgige teda Instagramis ka, ta teeb giveaway seal. Api, ei, roheline tapa. Tappis. GG enna! GG. Täiesti aeges. Ma teadsin, see vend jäli. Ai, ma olen uhke, ma olen nii uhke. Ma olen nii uhke. Täiesti aeges. Tavai, teeme kolmanda pela ka ja siis võtab uued inimesed. Let's go. Anne, ma ei okke. Kuidas läheb? Thanks, küsimus. Jõle kiiresti läheb. Jaa, Rasmus, sa ei pea lahkuma. Thanks küsimust, ei ole kiiresti läheb, tõsiselt, ei ole kiiresti. Muidu läheb nagu normilt. Tassis poori. Kus ma saan ikkagi mina telefoni Discord? Sa pead tõmbama App Storest endale üks appi nagu Discord, nõrga teega. No, mis sa ise on? Ei mäleta. Juh, ei. Enda see päris on nagu. Nägite jah, ma ei ole ühtegi seda missinud. Kõik need koodi skillid lihtsalt, kõik need tunnid, mis ma kulutasin Call of Duty'le. Fuck! Need on seda väärt vaata. Yes.
Dice Clan represent. Aga jah, joinige mu Discordiga, siis te saate ka mängima tulla. No nii lähme vaatame, kus keegi tapetada. Vaata, keegi on kämsis. Aba! Hallo, hallo! Adminis oli surnud. Keegi vaatas kämsist, mina läksin adminisse. Aga kes tuli viimasena administ välja? See, kes oli kämsist, ta pidi nägema. Kes tappis? Pole adminis olnudki. Mina olin, ma olin seal siit kuulikus, ma ei näinud. Ma nägin, et valge jooksis sinna sisse. Jah, ma jooksin sisse. Punane ja sinine on safe, aga punane vaatas kaameraid minu arust. Kas Puna, võin, punane, kas sa nägid? Kas ma võin öelda midagi? No räägi. Nagu, ma nägin, nagu, ma ei näinud, ma nagu, jõudsin siis, kui ma nägin, kui Ralf Bell nagu sisse jooksis. Jah. Punane kindel, et sa oled adminis ikka või? Ei, ta räägib seal security's. Kaamerates. Jah, ma olin seal. Okei, okay. No üldiselt mina ütleks seda, et Ralf on imposter sellepärast, et mitte keegi ei jooksnud siit välja, sest et ma just olin siin ees. Nii et ma voodin teda. Sest, et... Oh my god, Robbie! Ei, ärge voodige mind, te olete nii lollid! Te olete nii lollid praegu, reaalselt! Ma mõtlesin, et ma sain teada nagu selle viisi, kuidas me leiame imposteri ja te voodite mind! Stupid! Oi! Stupid! Okei, siis olen mina, jah. On see, et ei tohi üldse rääkida. Sa ei seda aige. Kui sa räägid, saad sass, kui sa räägid, saad sass. Oi jah. Ei, muidu ei ole hullu, kui räägid, aga vaata, kui nagu viimasel hetkel ütleb midagi, siis nagu sellel inimesel pole aega enam ennast kaitsta, aeg saab otsa vaata. Ja see on ka nagu tobe, et kõik kohe reageerivad, hakkavad kohe votima, kui midagi kuulevad. Täpselt on eelmine mäng minuga. Nagu mida inimesel on öelda. Eelmine mäng minuga. This is nagu eelmine mäng minuga. That's bad. Mokki seda ka järgi, et... Ah, mokkisidki. You motherfuck. You motherfuck. See ei endelikku moodi. You motherfuck. Ei. Aba! Jõu, Kardo! No, mida illina? Vladimir ja Jälle! Ma olin kolm korda järjest, ma olin kõik mängud kuidagi. Täiesti, aige, veab sõlna. Aga okei, okay, kuulge, oli tore. Ma praegu pean teid eemaldama, äkki hiljem saad uuesti. Tavai. Tavai, tšau! Tavai, tšau! Tšau! Kas ma lendan ka või? I guess not, noh. Võtab järgmised siis. Arash lendas või? Oot, ma ei tea nüüd, kas võtta... Ma võtan ooteruumist, hakkan lihtsalt võtma. Ma võtan praegu ooteruumist lihtsalt. Tervist! Tervist! Oh, arv kiki peidu välja siit mängust. Ja. Tervist! Tervist! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, okei, 2. Kuus, ma mängus juba räägin. Oh my god. Ei, no jah, aga nad ei ole... Ma ei ole neile kooda saatnud, nii et ma kikin need välja, kes... Kes, B tuleb kick ja Kefka. Kefka. Kevin nägi ilmselt arvuti ekraanilt. No nii, aga ma saadan teile koodi. Saada. No nii, ja saab siis rääkida. Kas te saate kõik rääkida? Mina saan. Okei, siis on hästi. Siis on väga hästi. Ore, anna valge värm mulle. Oot, miks meid nii vähe praegu siin on? Jõu, see on nii dope, et me saame praegu niimoodi teha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oota. 2, 4, 6, 7. Okei, kolm tükki veel. Mida? 1, 2 ja 3. Aba, tervist. Ma saadan teile koodid. Ja siis saab pelada. No nii. Nüüd peaks kõigil koodid olema. Tulge. Tulge liituge. Yes. Siis on Timo, aba, mis chat teeb? Ma ei saa teile koodi öelda, me teeme praegu nendega, kes on Discordis, aga jõu, smashige seda like buttoni, teeme 90 like ära, mis taivub? Tavai playerid, what up? Fuck with me! Okei, aga kuulge, ma panen aega juurde, või siis discussion time juba. Panen 45 ja 45. Sest et vaata praegu on jõle nagu pikk... Ah, tegelikult ma panen discussion time 30 ja voting time 45. Oh, Ralf. No. Vaatad iski. Eks ma siis vaatan.
I don't know. Suva. Okei. Suva, täis suva. Okei, teate missä. No. Mu Among Us natuke jama, nii et võite minu asemel praegu teise võtta. Okei, tohe. Palju vaati Discordi. No nii, joo, Chicken Wing. Ma saadan sulle ka koodi. Liituge. Asus üritab ka. Ei, siin on tõsine küsitlus. What? Okei, ma sain nüüd saadetud. Oh, see what? Kõlas nagu see. Saad meemist ju. Jaa. Tai, liituge kiiresti. Martin Gitsing, Kerdro Lands, Herox ja Turex. Kõik joinige kiiresti. Joinisin. Kuidas mingi kaheksa? Miks lahkuta? Mis servud? Mis servudega ta mängib? Euroopa. Ma saatsin sulle koodi ka. Okei, oota, 7 on praegu. 2, 4, 6, 8. Eks siis üks on puudu veel siit. Ma jõudsin. Okei, väga hea. Nice. Ma nii täis, ma nii raske olla. Tervist, Kreeka 123. Ma saadan sulle koodi, saad tulla joinida. Pealt vaata, ma kirjutasin. Aha, okei. Jaa, ma nägin. Palun, Mädi. Vaata peale seda. Joinige Discordiga, just täpselt, Stever knows what the fuck is that. Robi. Mul homme 2 kontrol teed ja pole midagi õppinud, joo, that's bad. Robi. Joo, Twigger! Sa ei taha tulla või? Robi. Robert. Mis toimub? Miks siin on vähem inimesi kui vaja? Üks veel... Mingi lahkutakse, jah? Aba, okei, nii. Konstantin, ma saadan sulle koodi, tulevik uuesti, jah. Ja Vinks, ma saadan sulle koodi, jah, sama koodi, jah. Tavai, tulge. Let's go. No nii. Ma olen orange ka. No nii. Oh, Robert. Tavai, 2 inimest veel, come on, mustik. Tavai, 1 inimene veel. Come on, kes on liitumata? Herox, kas sa oled siin? Jah. Kas Gerd Roland on siin? Jah. Martin Gitsing on siin. Seda ei olnud eriti kuulda, aga Vinks, kas sa oled siin? Oh, mustik, nice. Jah. Oota, kõik, kes ei ole kohal? Mina. Romet, tule ruttu. Miks sa, kurad, sa paski, no siis? Mul oli ka nevad. Do it fast, yo! Get in first, boy! Get in first, Ta pöör disconnect jälle kogu aeg ette lihtsalt. Terve saa. Mida? Ei, aga for real, tegelikult tee ruttu kiiresti. Estonglis. Sörfteeri. Mul on nii suur tahe lihtsalt kikki panna! Oh, kuulge, poisid ja tüdrukud. Hallo. Kuuleme väheke seda. Kuuleme väheke mu uut EP-t. Oh, aga ma ei tea, kas ma lükkan tööle või? Kas sa joini Roometa? Okei, ma ei saa sisse, ma olen mine. Okei, toi. Teeme 9 kesi praegu. Jesus Christ, jo! Käsid paske või sisse. Oh, Robert! Apa! Mida? Avaneski, lõppu! Kesisime rahvi, see on mäskis nagu ju. Mis asja? Ma kissin Rafi sama asja. Oh, ma teen Asteroid. Jaa, Tveger mängijad ei saa kokku või? Ei saa nüüd jää nagu, või noh, seal on täiega palju inimesi, kes ootavad, aga nagu nad lihtsalt ei tulnud, noh. Ma mingi panin nad sinna ja siis nad lihtsalt jooksid, või tähendab, liivisid, noh. No nii, mis toimub? Sap! Mis mureks? Not Mr. Beast ja Ralph Afkivad. Kõndas as. Jaa, ma panin muusikat, kui sa vaataksid mu striimi, siis sa kuuleksid, ma panin muusikat. Asi ongi see striimi, kui juba vaadata. No jaa, ma tean, et see on point, aga nagu ma ei saanud mängida ju, kui ma muusikat panin, sorry. True. Aga laim on liiatud asteroid. Sorry, I took so long. Thanks, man. Tegelikult ma otsisin varajast killi ka, nii et kahjuks ma ei saanud seda, aga... Või noh, nagu, et kas keegi on nagu saanud. Ah, sa oled keegi tappa va? Jah, mina ka. Jah, ta tahtis tappa, jah. Jah, kui tahate kuulata siis. Kui tahate toetada jo homeboyd siis. Okei, sorry, Robi, ma segasin vahel.
Mustik, me ei pea kedagi võutima, see Robert. Oh, Robi, mis värv sa oled? Mis? Mis värv sa oled? X-player impostor. Ma olen... Ta on suss. Ma olen suss. Oh, player, poodiga. Mis toimub? Yo, banana boy! Oh, ei. Punane on sass. Ikka. Kinda sass. Why though? Yes. Võutis niisama playerit. Why though? Okei, okay, tõetad niisama, kõtsis playerit. Let's sass. Go kill Robbie, yo! Ma ei tea, kõtsis niisama seda kuskilt. Me lähme tappame Roberti kohe essa asjana. Nii, me teeme nagu me tõmbaks praegu seda pena sinna. Nii, nüüd jookseme üles, sest et me peame kütust panema alguses ülemisse engineisse ja siis alumisse. Nii, me paneme kütust praegu. Kõik on loogiline. Oh, nice banana boy! Banaanimees, kui seda hakka tulla, siis joini Discordi! Nii, nüüd me lähme paneme alumisse. Vaadake, Robert jälitab mind. Robert on dead! He's dead! Ja mina peidan ennast üle mängu vendis. Okei, tulen välja tegelikult. Oh, ma jäin nii vahele! Oh no. Teeks pulli hüppaks venti lihtsalt. No, hallo. Seda, player on tõesti saasta väga mingi. Nagu, ta pööras siis praegu ta oli storages. Jaa, aga ta pööras võib-olla siis ümber ja hakkas taga ja mind. Muud tõestas mul elega, aga lihtsalt see puna ütles ka, et ta on ju nagu imposter, aga noh. Kõik süüdistavad playerit. Jah, kõikas player see bad, joo. Voodime siis playerit, mis näeme. Palju sul on tunde Among Us, ma ei tea täpselt. Kes on Pedro? Oota, keda me voodime? Playerit. Aurel, võite shift tabi, siis näeb, mida tundus veel on. Tai ma vaatan ka. 23, teisi kontor on nüüd 4. Oh, ma nägin üks inimene ventis ka ja ma ei tea. Nii palju inimesi olnud. Mul on Among Us siis... Jaa, nii palju tunde. Kui palju on mitte nii palju? Mul on 29 yes. tundi. Rohkem kui mul. Mul on 67 tundi. Mul on 20. Jaa, meestepäeva härra näid. Joo, banana boy! Jaa, teed meestepäeva sulle ka! Jaa, playerit võutasime. I knew it, yo, Mr. White, that's me ära tappa. No need to thank me. Mul 114 tundi, mida hell! Täiesti sega. Kurat, ma ei tohi jääda vahele, ma ei tohi mängida. Niimoodi nagu ma oleks sas. Mida helli, sa ajad? Ma nägin, saad aru, me olime securities, mina, punane ja mustanja. Ja saad aru, issa mii lihtsalt tappis musta ära. Ära mängi süüdud ja ära lavasta mind süüdi, ma nägin. Täiesti haige, see on ketle. Uskuge mind, kui te tahate mängu võita, siis... Uskuge mind, kui te tahate ketli... Jaa, ketli on, näe, lakki... Saad aru. Ei, oh my god, Ralf on süüdi. Bruh. Olge võit korraks, sa ütlesid eelmine kord sama asja, et Ketli on see lavastuses süüdi samamoodi teha. Kuule, Rasm, ei hakka sinust rääkimagi, ei palun lihtsalt uskuge
oh no, te teete nii suure vea, ta võidab. Ei, me võidame selle mängu. Okei, jaa, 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 aga kui Kett ei ole, siis olen mina. Aga ma jääb selle äkki Raljus oli nii halelis. Tapsid ära ja siis reportisid. Jaa, isegi chat ütleb, et Kett on impostor. Miks ei punanar siit sinine ja nii posterit, et teades varast? Naa, praa, tegelikult ma tapsin ja see oli hea mäng. Saad aru, ma tapsin kohe essa asjana Robert ära lihtsalt. Ma nägin ja kuidas ma mingi tantsisin su juures lihtsalt ja siis vaatan. Lähen nagu Rolfile järgi, siis vaatan. Ah, okei. That was fun! See oli nii fun. Yo, yo, Diamond Life. Head meestepäeva, thanks dude. You thief, kus läheb? Kuule, kiiresti läheb, jälle kiiresti läheb. Yo. Aga äkki puna kastub cheat'i, ma ei tea. Ai, puna vaatab see streami rõlf äkki. Aga võibolla, jah. No, ta on muud moodi, sa tead ju. Ma ei vaata. No kus sa teadsid siis, et on? Oh, thanks kõikidele, kes soovivad head meestepäeva, joo. See on nice. Player oli sass. Jaa, aga mäng, kui ma tagantki, see on sõri mingi vähem kui mingi. Kohe läheb müüd. Ma teen nüüd niimoodi, et kohe kui on esimene surnukeha, siis ma ütlen, et Rasmus tappis, et ma nägin. Okei, Konstantin tulistab seega, see tähendab seda, et on safe. Ma olen temaga koos. Oh, no, kuhu ta kadus? Kuhu? No, that's bad, yo! Mis laudu nimi ma saadan teile siia? Saate kuulata, likeida, shareida oma sõpradele! Ma nägin just täiesti haige, ma tahtsin terve aja Konstantiniga koos ollest, et ma nägin, et ta tulistas ja ma mõtlesin, et ta on safe, aga noh, nüüd mäns on teed. Ma olin seal... Elektrik oli ukse juures. Jah, elektrik ja ukse juures, ma olin seal koos playeriga. Oota, kus surnud vahe oli? Elektrik ja ukse ees. Vaatin, kus playeri teeb oma taski või mitte, siis... Oota, kus koos oli? Elektrikil ukse ees, siis seal on nagu koridorit vahe. Ross on low, tähendab, kuulete vähe? Oota. Elektrik oli ukse ees vähe? Robert oli all pool, mina läksin üles, võibolla tema tapis, ma ei tea. Ma nägin hea konstantini jooksemas seal. Storid siis enne seda, kui ma elektriku läksin, eks ma vaatasin, kuidas siin inimesed läks. Viimane hetk, kui mina nägin Ralfi, oli siis, kui ta oli minuga seal üleval, tegime seda downloadi seal weaponsis. Ja siis me mõlemad läksime alla, mina läksin komsi, siis see Konstantin oli seal. Jah. Ja siis mina läksin tagasi nagu üles, aga tema läks minust nagu sinna. Ei, mina läksin üles, sina läksid vasakule. Alla, ma võtsin sussi poolt. Ma ootsin ka. Kas sul Among Us beta? Mis mõttes Among Us beta? See ongi ju official game, mul on ostatud. Aba! Oligi rabi täiesti haige! Vents hakkas mind süüdi lavastama. Aga äkki teiks järgmine round niimoodi, et sa paneb välja neid confirmid. Siis on huvitavam. Jaa, niimoodi võib ka teha. Ralf, keegi võtta su streami. Jaa, keegi vaatab mu streami, seda oli nii hästi kuulda. Täiesti haige. See on punane, ma arvan. Oh, palun ärge vaadake mu streami, kui te siin mängite meiega, see on ebaus. See on punane, jah? Mida? Sa vaatad Ralfi streami, jah? Ei vaata. Sa muud moodi saaks teada seda, kes impostor on. Okei, muistik on jälle kahtlane. Aba, Essa korraga tehtud easy. Yo, Mick!
What is up? Kuidas läheb? Mul on kiiresti läinud. Dice man, you don't read my name. Hey, Diamond Life, nice, nice. What is up? Player on vist, sest et me läksime koos elektrikasse. Kes see? Player on tegelikult. Jõu, Allu! Nagu ma olin seisma seal, kus läheb sisse minna, siis läksin sinna sisse, sest teda enam olnud ventis. Kede? Oota, kes seal tapetis? Player või? Player ventis, et arva. Sinine. No võimalik, jah. Oota, player, jah? Jah, aga äkki teeks teistsus suunas välja lihtsalt, sa läksid teises suunas sisse. Ta võis minna ju kuskil mojale, samal kui sa läksid kurssis. Elektrik peale üks välja pääs. Jah, aga äkki tema läks, ma ei tea kuhu, mingi storyt sisse või lower end sisse ja sina läksid hoopis vastupidis suunas. Kus kohas sa sisse tulid elektrikuli, elektrikasse? No, seal tal... Jaa, kus kohast? Kas storiesist või lower endsimist? Mis palju on sünnipäevaks? Mul ei ole sünnipäev! Oota, ma ei kuunud. No kus see... bensiinipäev? See on stories ja kus... Äkki see player läks siis, et lower endsimist, ma ei tea, ma skipisin praegu. Ma arvan, et see on Ketli või Rush. Peaks kaitsma playerit siis. Kaido. Oh jaa, need olete teie raudsed. Või siis on see Ele sinine. Üksi poste ajales. Jaa, Ele sinine tegi praegu ennast saasiks sellega, et ta siis playerit. Ei, sa oled rass raudsed, noh. Ei ole raud. See on Ketli siis, Ketli on jälle sass. Ma aitasin... Rass sa ei tohiks rääkida praegu, suu kinn! Näe, mul on scan post, mul on scan post. Noh, see on Ketli, jah. Ja ma skännin ennast praegu sinne posti. Ma kõik skännin, mul on kõik üles tehtu mõjus. Oh my god, Rass, fuck you, reaalselt. Täiesti haigene. Rass, see pole mina. Okei, oota nüüd, mõtleme nüüd. Mustik oli reaalselt ülipalju. Ralfi ja... Rassiga. No, mis vahet see on, kelleks praegu olid keegi pole surnud, jah? Ma olin... Kreemis põhjul põleerid. Mustik oli üli palju minuga ja ma kartsin, et ta tapab mu ära ja siis üks hetk me läksime lahku kuskile ja keegi tappis ta ära. Aga... Mr. Blueskaja on küll tihti järgi jooksnud. Rass, ma oleksin siis kord suge järgi praegu. Ma aitsin, et te konstantin nii mörvarid. Olba. Ja ma kaitsin praegu põleerid, kuna ma teadsin, et ta pole. Kristoffer, see on minu sprint. Oi, oota, mõtlema korra. Rass on minuga ka päris palju koos olnud, aga ma ei tea. No okei, kui Rass on sinuga koos olnud ja ta ei ole ära tapnud, siis võibolla on tõesti Lucky. Aga võibolla ta... jah, noh, Lucky. Lucky või Primis playerid. Okei, Lucky. Võibolla on siis Lucky. Ma ei tea, mis chat arvab, lah? Lucky see on kettin. Aga ma kutsusin... Head meestepäeva kõigile, jah, just täpselt, head meestepäeva. Appreciate men! No, Lucky on üks ei ära, et või? Ta ei taha kaotust. Ah! Oh no! Ja nüüd, kui see on reaalselt üks teist, siis... Te olete nii surnud, te olete nii surnud! Täiesti haige! Oh my god, ma teadsin! Ma teadsin, see rass! See on Ketli rass! Saad aru, sa ei hakkaks naerma niimoodi, ma tean, et sa oled sina! Ma tean! Ei, ma hakkan naerma sellest! Ei joo! See on Ketli rass, hea või sina sa oled! No mõtetu on nüüd mängida juba, ne? Täiesti mõtetu on! Mis sureb praegu? Jah, nüüd ongi lihtsalt kumb meist sureb! Ei no muidugi! Rasmus on üleval ja ei tee seda ära ja... Ma tegin kord oma personal numbri vaadest. Ei no jah, Ketli oligi täiesti haige. Täiesti haige. Täiesti haige. Aga paisid! Paisid! Hallo? Kas te kuulete mulle? Kussi väga! Robi, miks on mu ära tapsid? Not sponsored, aga... Läheb einestamiseks. Selles suhtes, et... Ja poil on natukene nälg. Äh, sa süüdis mind ilma...
tunnist ilma tõendita. Ilma tõendita. Okei, tohi, võtame uue inimese või. Meid on siin 2, 4, 6, 8, aga meid on 9 ju. Laki lahkus pärast seda, kui ma välja sain lisatud. Okei, okay, aga võtame uued inimesed siis. Tohi, oli tore teiega. Võtame uued inimesed. No nii. Tohi, aata, Lauri, sa vist tuli poole mängu pätane. Okei, okei, tohi. Aga võtab siis... Ma ei teagi ta võtta just, et nagu mõned olid need, kes... No nii, okei, võtame juurde inimesi. Tere. No tervist. Tere. Vaata, 2, 4, 6, 8, 9, 1 inimene veel. Nii, ja ma saadan teile koodi. Ma loodan, et... See võtab Kevin. Ma loodan, et te saate... Oh, aga mida on 9 praegu, jo? Ma tean, ma tean, ma tean, ma tean. Ah, oot, siis ma pean kikkima. Pean kikkima kahjuks üli valjusid. Ah, sa kikkisid minu. Jee. Yeah. Ah, oh, oh, tule uuesti, tule uuesti, tule uuesti. Sorry, dude. Sa Kevini kikkisid. Sest Kevin pole siin, jah? Oli? Ei, ta pole siin chatis. Ta oli kasel oote järjekorras. Ma tean, aga ta ei ole meil chatis praegu. Chatis? Jah. Nagu Discordi selles. Kõnes. Järgmises selles saab äkki tulla. Saadan teile need koodid. Miks not Mr. Pleased ja player on tagasi? Dude. Kevin ka. Banni lihtsalt. Easy. Oh my god. Kes on Wiener? Ta kuule. Ah, Wiener oled siin. Mina ei ole Wiener. Ma tean, et sa ei ole Wiener. Ma näin. Kes on Wiener? Kes on Wiener, jah? Ma näin. Allo, kas kõik on siin nüüd? Ma ei saa aru. Jaa. Okei, kõik on siin. Kiki player. Oota, kas siis ei ole kõik siin? Keegi muud. Saab tuua ruumi tegema, et tagasi tagasi. Kõik on maada! Ah, nüüd on kõik arras, okei, tohi. Läheb siis! Ostate nii siis tagasi. Tavai. Läheb siis! Ma ei olnud tagasi, ma olen kõne seal. Tavai. Kege easy. Vaata, mul on müüt peal, väga hea, mul on müüt peal. Oh, I feel the relief. Oot, ma tahan. I want my coke. That's what Jesse says, joo. Kui pole vaadanud seda. Breaking Badis ei tea. Okei, Kämsi juures ei saa praegu killida. Friikaid võtaks küll hea meelega. Vaata, onu villu jälitab mind. Täiesti aiga onu villu jälitab mind. No nii. Ah, for fuck's sake, nad jälitavad mind kohas. Kas ma annan sulle 10 euri? Ei, sa ei pea anna, tüüd. Sa tõesti ei pea anna. Oh, what? What? Ma tegin nagu ma... Aba, okei. Okay. Ketli kohe lihtsalt. Ma ei taha, mul ei meeldi elektrikalist äske teha. Yellow. So, ma nägin just Kämsist, kuidas... Kurat, ma ei mäleta, kes see täpselt oli. Kas see oli must või siis oli see hele sinine? Mõlemad jooksid üle ketli selle surnu keha. Kus laip oli? Admini ees täpselt. Admini ees. Miks te kirjutate, et te võiksite rääkida? Sellist praegu. Mind süüdistatage see! Ma pole administ läbi jooksnud. Ralf, kas on... Ralf ja... Nappi siin või Ralf? Ralf, kus sa tulid elektrikalisse? Neist. Ma tulin sealt vasakult, kuradi. Ma tegin ju seda... nende fuelide task'i. Ralf, kas nad... Tegid. Nappi või vaatad, et streami üks neist on... Võimalik.
nii on siis jah. Oota, mis me voodime siis? Ma skipin. Mul on medpeskan, kui keegi tahab vaatama tulla. Okei. Ja friikad pole enam üldse head! Need on mingi seisnud! Okei, minut päev. Reaalselt. Mul on purks ka. Ma ei taha praegu purksi. Aga friikad on hella head. Ei ole tegelikult, need on mingid niisked ja külmad. Rasmus ütleks selle peale, nagu mu vanaema huuled. Oota, mida? Okei. Jesus, ma mõtlesin, et mis toimub. Teeme nagu me teeks täski. Just nii, Kent lüüdab väga õigesti. Iga kolme mängu tagant võtan uue mängija. Ai. Aaaa, ma jäin nii vahele. See streamer tapsi täpselt mu nina ees. Yes, I killed him. Streamer tapis täpselt mu nina ees, ma läksin adminisse parandama. Ja siis roheline just kukkus pikali, streamer tuli tema poolt. Ei jah, see roheline tahtis mind ära tappa, siis ma tegin enese kaitset. Aga, joo, Kristoffer, suur aitäh sulle ka juures. Joo, Rail Sport teist Discordi. See mul seal descriptionis. Suur aitäh sulle ka juures. Suur aitäh, me uskuma neid elud ja... Kas tahad ennast kaitsa ka või me puhudime siin? Ei jah, ma kaitsesingi ennast, aga nagu ma ei saa midagi teha, et Rasmus kuredi pea kukutas endal. Ah, no jah. Teelt kukkusid maha ja sa jooksid vastu. Sa valetad, see ei ole mina. Ta valetab. Ei valeta. Reaalselt kui ma... Sa oled esimene, kes enda eest vautis. Reaalselt kui ma rassi ära tapsin, siis ma olin nagu... Ma tõmban minema vaata. Ja siis see kõndis vastu, ma olin nagu... Fuck. Raalis, nad vaatavad striimi, nad teevad, kes on nii posteri juba. Ma ei vaata. Pigem vaatavad. Kuna lüüdsigi spinne teine on must, nad teevad. Ma ei vaata selle pärast, ma mängin telefoni, siis mul ei ole arvutit. Võtan poi. Jaa, keegi vaatab. Oi. Ise ma tulevad südistused ju. Jaa, Kristoffer, suur aitäh sulle, dude. Mäns tuli ja droppis 2 €! Ma nägin Konstantin ventis. That's enough for me. Haige. Mis sööks sulle meeldib? Supp või praad või millised? Ma olen pigem prae fan. Okei, keegi ei ole... Konstantin ventis ja avusin käms. What you mean? That's enough for me. Ma räägin. Konstantin ventis, näe. Okei. Noh, siin ei ole midagi rääkida ka praegu. Oh, Anu Villu, ära vaatu streami. Miks see Emerge kutsuid siis? No, ma tahtsin lihtsalt teada, kas keegi on nagu maha tüütitud või ära. Me kõik oleme peaaegu. That's bad, joo.
Oh, that's really bad. That's really bad, yo. That's even badder. That's even badder. Konstantin. Ma skipin. Miks mind? Ta ventis. Ah, te ei võutnud mind. Nii haige on näha ikka kui. Su tiimi kaastast Konstantini ei voodita välja. Op. It's even better, yo. Nii haige. Oh man. Mu piikad ongi otsas. That's bad, yo. Yo, Hyperbeef, what is up? It's even bad. Yo, Artur, Johannes, thanks, dude. Suur tänu, see tähendab väga palju. Tervist, Rasmus! Aitäh! Tai pärast seda tuleb veel üks mäng... Oh my god! Oh, Konstantin, sa saaksid ära tappada praegu. That's enough for me! See on nii haige rubi. No nii. Ma nägin, kuidas Konstantin tapis. Miks sa kiusad? Kõik on vaid, okei. Miks huvitav? Must on tegelikult saas. Jah, ta jooksis mulle päris pikalt järgi. Securitys oli keegi, siis järsku keegi oli elektrikali, siis tema tuli sealt välja. Või noh, ta tuli sealt poolt. Aga kus üldse see padi oli? Ma ei tea. Aa, see kiuritis. Jah, see on tema. Ei, see ei saanud olla tema. Sest et mina olin... Ma olin sinuga adminis, siis ma tegin selle... Ah, okei. What happened, juba? See oli tema. Ma teatan, see oli tema. No jah. Must. See oli must. Yeah, that's the right choice, man. Jõu, kes mu kollas ära võttis? Tavai. Ketli. Peida on ennast kassi taha, et sa ei näeks mind. Eile mängis kulda sõni. What? Eile mängisin. Tegelt või? Ma nagu ei mäleta, et ma mängisin... Kas ma mängisin eile? Eile on mangi või? I don't remember that! Jah, Ralf, sa mängisid, sa panid Instagrami ka veel joinige. Oh jaa! See oli üli top! Sorry, ma unustasin täiesti ära. Üli kõva. Mängisin või eile küll. Me veel rääkisime ka mingi kahe võõraga. Alright. Now I can do my favorite task! When I grow up... I want to become a teacher. And when I teach the little kids... I tell them to use... 98. Okei, tove. Hallo! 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 Hallo, Hendrik! Hallo! Navigationis just. Oli jah. Jou, Rants! Ta oli ilmselt mingi täski teinud. What is up? Aga ma ei näinud kedagi, nii et ma ei oska kedagi kahtlustada. Ketli selle taal on nimi ka, see on mina. Aga sina oled turnud, jah? Yeah.
Ups! Jo, viiner on sass. Kas nagu need, kes kirjutavad nagu siin chatis, kas nad nagu on muidu Discordi siin kõnes ka või? Jaa! Aga viiner on sass, ta jooksis mul järgi kogu aeg. Ma mäletan, kui minu nimeles oli viiner. Jaa, viiner ja striimer. Kas te olite kellegagi koos, keda te ei kahtlustaks? No mina nägin Konstantini, aga siis ta jooksis nagu eemale minust seal. Nad on surnud. Ma ei tea, ma räägin, et ta jooksis minust eemale. Mis teete, me mängime Amangasse? No üffe, see punane tulid seal. Jaa, kui seda joinida, siis tule Discordi, ole järjekorras ja saab asja. Oh, oota, miks punane enda poolt hääletas? Okei. Millest ma ilma jäin? Oh man, tüüp ei olnud ka, nüüd ma olen sass. That's bad, yo. That's really bad. On that extra bad, yo. Boom. Ei, yo. Mis vanast diskis sai? Ah, see läks... Jah, see läks sinna maale. See... Ma läsin teha ühel tüübil uue Discordi, ta tegi nii nice Discordi minu arust. Ja... Hallo! Teete mis või? Ma teen oma järeldused. Robert oli eelmine mäng kollane. Nüüd ta on lilla. Kollane on surnud. Ma arvan, et lilla tappis. Miks sa sellise järelduse teed? Ja Illu ütleb ka nii. Saad kollast. Jaa. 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 Jaa, Robert. We know you can. Mul on nagu nii kollane banaan. Yo, Blaine boy droppis 2 euri. Hallo. Aga point on selles, et mina nägin, kuidas selle sinine just nagu... Joo, suureid tähts sulle reaalist, Blameboy, thanks dude! Ja seal samas ma läksin sinna tagasi, seal oli just see ketli pade. Hans droppis 2 euri. Kana Pepu või? No. Või kelles me räägime? Kana Pepust või? Mida nime näe? Ja suist läheb ka. Kui Rass juba siukse selle naermise teeb, siis tähendab seda, et tal õigus. Apa! Robert! Kana Pepu. Mida? Aga Rass see süüdistus Roberti kohta, et ta tapis see pärast, et ta ei saanud seda värvi süüdi. Esimene kord kuule niimoodi. See oli stupid! See oli... Või oli stupid? Jou! What? Blameboy droppis veel 2 euri. Täiesti haige tiib. No mis su nimi? Mu nimi on Ralf. Oota. Oi, mul on mute peal on ja. Oh, kummitiselt tuge kõik kafetiiris hängim seal. Kummitiselt tuge kafetiiris. Ah, mu nimi on streamer Amangis. Jaa, tantsimise laua peal, Robert. Show me your moves. Oh, lähme kummitama Ralfi, tule. Oh, I'm a join. Toi Ralf, saab meiega praegu. So. Ma tean, aga igal, aga igal. Oota. Okei, ma olen väga siin. Ralf, ma olen südame tunnistus. Kummitame kõik Ralfi jääme tagad, et ta kummitust on. Oh, ära hakka, mul hakkavad kõrvadest mingid imelikud hääle käima, ma ei tea. Okei, jäta. Skiso. Jaa. Kõik käime seda Ralfi. Oh! Ralf, 4 kummitest on see juures. That's bad, yo. Kõike su pea. That's bad, yo. That's bad, really bad. Come on, palun jõua see task ära teha. Palun! PALUN! Okei, väga hea. Ma olen taskid tehtud. I don't wanna die. Okei, oh. Meil on nii vähe taske veel teha, meil on nii vähe taske veel teha. Okei, ma nägin musta. Ma nägin jälle sinist. Ei, ära tapa mind ära. Ära tapa mind. Jõuan teha. Ava, okei. Ei tohi rääkida ju. Aa, oi. Oh my god, ma arvasin, mul on mute peal.
Meil on kohe taskid tehtud, meil on kõik kohe tehtud. That's bad, jo. Üks, see oli kõige mute peal veel. Ah. No nii, nüüd on mute peal. Come on. Halleluja, halleluja, reaalselt! See oli nii hea mäng. Kes oli imposter siis? Must ja lilla. Tappis mu just ära. Siis enne sinu minekut pandi ust kinni, eks ju kafeteerias. Täp, ma arvan, sellepärast just pandi, kes minu omal ja see body oli seal eest. Discordi kood on mul descriptionis olemas. Ma olen kunagi imposter. Mina ja Robert, oh my god. Mina ja Robert, väga hea. Väga hea. We finna kill everyone. Esimene inimene, kes siia tuleb. Oh, kes hinge mikrofoni lõpeta ära? Esimene inimene, kes siia tuleb. Ah, shit. Shit. Okei, see sai parandatud. Ma olen elektrikalis. Ja kui siin keegi tuleb, siis ma panen uksed kinni. Teen nagu teeks taske. Ah, shit! Allo. Roosa tappis ele sinise jooksis minema. Ootas sa seda, et ma olin Ralfiga kogu aeg. Jou, Anders, ülinais. Mida Eli? Latist värava? Oi, sorry, ma panen müüdi peale. Bensiini valamine on ja seal... Latist värava? Mida Eli, Anders? Mida? See on väga naisse. See... No mina nägin ainult Ralfi. Ma ei näinud mitte kedagi, sest ma jooksin tema kafeteerist alla elektrikale. No ma hääletan vastavalt sellele, mida mina nägin. Ma usaldan. Oot, rääki uuesti, ma rääksin sealtiga. Roosa tappis ja jooksin taiba juures minema. Ütle Ralf talle, et ma jooksin sinuga kafetiirist ülevalt talle ja seal ei olnud mitte kedagi. Nüüd hiljuti, jah. See oli seal bensiini, seal algus, see bensiini pole roosa. See prükli välja viskad. Kui see pole roosa, siis sa mii. Let's do it that way, man. Shit. Oota, kuidas me teeme siis? Fuck. Kui ei ole roosa, siis olen mina. Aga kui on roosa, siis on ilmselt Ralf ka. Jes, kuna praegu Robert viis Ralfi talibit, tõsi? Robi, sa hääletasid minu vastu. Oh my god! See on nii halb, et see näitab seda. No see võib välja võtta, jah. Mis see Ralfi võtta välja? Ei võtta. I'ma kill someone! Okei. Te ei näinud midagi. Oh, skipime. Oh my god, oh, Blameboy droppis veel 2 €! Sellel mängul pole mõtet, jah. Ma räägin, skipime. Te ei näinud midagi. Te ei näinud mitte midagi. You didn't see anything. Oh, miks sa nii avalikult ventisid? Sest et praegu, ma olen Robertiga nõus, suht mõtet oli praegu. Mis mõttes? Sest et see oligi see, et see... Robi oli hea minuga, aga nagu... Ma ei näinud isegi, et Robi midagi tegi ja siis juba ma olin nagu kahtlus arvanud. Aga see oli teie enda viga. Arvan, et ma olen siin vaadata siis streamist ja et kes on kes, aga noh. Aight, bro. Nii et ma loodan, et ma sinuga 9 postiks siis ei vaata. Mis tiimis jalkat mängid? Ma käin Floras trennis. Ma vist saan Eesti koondisesse järgmisel aastal. Rääkki, kas sa üldse käid jalkas? Ei käi. Tavai, kuulge Lemon Girl ja Simon ja Triinus ka ja õhupall. Ma kutsun järgmised inimesed. Oli tore. Thanks, et tulite. Okei, nii, võtame... Ah, Konstantin ka, tšau! Okei. No nii, tervist. Give me please a yellow, thank you. Oi, ma tõstsin ta sinna. Tere. No tervist.
oma risti. Palju meil veel vaja? 2, 4, 6, 8, 10. Aba ongi olemas. Juba otsid või? Võta Kevin ka, Kevin on üli pikalt oodanud. Oih, ma ei teadnud, sorry. Oota. Aga meil on 10 praegu. Ma saadan teile Priva koodid. Ma loodan, et te saate kõik rääkida ja siis saab fun pela teha. Okei, Ketli, võtta must, ma võtan kollase paluneite. Ja ma pean kikkima ka vist kellegi. Kelle ma kikkima pean? Oota, kus see kood on? Ma saatsin teile privaadesse. Aga... Aga mul on siuke tunne, et ma pean... Ma pean vist kellegi eemaldama siit. Mis servud? Euroopa. Ma ei tea, kas Sethi siin pole ju? Sethi ei ole, jah. Oota, ma kohe tulen. Seth... Nagu ma mõtlen, kas siin mängus... Võtame siin Discordi chatis praegu Sethi ei ole, jah. Öelge, kui te ei mahu, praegu on 10-10 olemas. Kui te veel pole tulnud, siis ma... okei, Seth läks ära juba. All right. Issan jumal, mul on Discordis nii palju... Mida heli? Hoshkral droppis 5 euri! Hallo! Hallo! Mis toimub, oot? Miks see üldse nii kõveraks on läinud? Mida heli, Hoshkral? Thanks, dude! Suur aitäh sulle! Dude, droppab lihtsalt 5 euri, ma teen akna lahti, kui kuumalt läheb. Nagu saunas oleks. No nii. Suur aitäh sulle, Hoshkral, reaalselt. Täiesti haige. Ma panen selle ka. Kas te olete kõik siin nüüd? Jah. Absoluutselt kõik olete siin. Jah, 10-10 on. Windows XP, sa oled siin või? Siin mängus. Keegi ei räägi. Skalli, sa oled siin. Jah. Speki, sa oled siin. Marlin ja Junskar olete siin. I don't know, Quisney oled siin, on ja? Jah, okei, no ma ei tea. Ma loodan, et te olete siin, igatahes. Alustab siis. Oh my god, Hoshkral droppis veel 2 euri. Mis toimub, ah? Mis toimub reaalselt? Mis toimub? Oota, ma pean hakkama kinni, ma olen üle kinni. Täiesti haige. Suur aitäh sulle selle 2 euro eest. Kuule, see on sego, oota. Mida illi? Mida illi reaalselt? Täiesti sego. Ma olen seal lihtsalt tuimalt 7 euri tonanud. Aga kõik, mis te donatite, kõik teie donationid lähevad selleks, et arendada striimi, teha paremaid videoid ja nii edasi. No nii, hallo. Hallo. Noh, kus kohas? Hallo! Hoshkral droppas veel 1 euri. Tundub, et mitte. Jep. Skalli põni liivi. Siin on Skalli 1 ja Skalli. Mida? Mida? Ei kuule teid. Mida elli, Skalli? Skalli, my G. Miks see kuule? Oh, aga Hoshkral, reaalselt suur aitäh sulle. Mäns tänud. Miks troppas ka? Oot. Sest, et keegi midagi rääkib, kus kippisid. Ta on pela disk, ma olen tüüd. Muidugi, täiesti aeg. Joini mu Discordi ja... Admis. Ma üritan sa järgmine kord sinna... Ei olnud. Sest, et Skalli oli navigationis. Ma läksin komsi ja siis tema tuli navisse järgi. Või noh, sinna järgi. Ma tean. Ma arvan, et ta valetab. Tüüd, sa tonasid, retsid, ma tean, suur aitäh sulle, Hoshkral, aga ma ei saa teha nagu tonadele nagu eeliseid või nii. Mäest troppas veel 2 euri, täiesti haige, oh, ma tunnen nii alvast ennast praegu. Ma tunnen väga alvast ennast praegu. Suur aitäh sulle, aga ma ei saa, see on ebaaus teiste suhtes, sest et nad ootavad lihtsalt seal. Mõni on nii kaua oodan, mõni on terve striimi aja oodan. Hallo. Kui see ei ole Skalli, siis sa olen mina. Äkki te olete mõlemad? No siis ongi alguses Skalli ja siis mina. Sa arvad, et on roheline või? Okei, kui... Ta ei olnud adminis. Kui Suss ütleb juba siukest asja, siis see tähendab seda, et Suss ei ole kindla peale, nii et ta on nii kindel Skallis.
aga kui Skulli ei ole, siis see Broll ei ole Robi. Sest et mõtleme loogiliselt, miks Robert peaks nagu niimoodi nagu nagu jah. Mr. Blue Sky midagi rääb. Oh, aga poisid kuulge, reaalsed playerid. Härrad ja daamid ja härrad, kõik, kes te playerid olete. Ma olen õppinud 4x4 lahendama. Lõpuks. Ma ei ole seda täiesti selgeks saanud. Aga ma olen õppinud. That's fun, jõu. Seda on ülipulb teha nagu. Näe, I voted. Ma kuiga on. Äletamas peab käima. Mis roalist? Dude, ma ei taa. What's poppin? Tryhard, what's poppin? Sorry, Robi, ma segasin vajale. Sorry, ma ahkisin, ma või telefoni kõne. Okei, Windows XP räägib. Jah, mida? Skulli was ejected, okei. Jah, ma võtsin need välja, tavai, mute peale. Mu vend oskab kui viielist rubi. Ma räägin pärast seda mängu lõppu. Täiesti haige. Okei, Robi on täiesti safe. Ma olen Robertiga. Motherfucker. Ma olen Roberti käedas pidi. No nii, Robert on kinda peale 100% safe. Ma olin tume sinisega, ta on safe. Jaa, tume sinisega, oota, sa olid tume sinisega? Mis mõttes sa tume sinisega olid? Ei olnud sa tume sinisega. Sa ei olnud tume sinisega, tume sinine oli terve aja meiega! Oot. Ta oli minuga. Oota, kus kohas? Kamerate juures. Laip oli elektrikalis, me olime Robiga koos, Robi on safe, sest et Robi tegi medbase scanni. Quizni oli meiega põhimõtteliselt terve aja. Mida sa oled? Ma olen sinniga ju seal. Kus kohas sa... Kuul, oota Ketli, kus kohas sa enne olid, kui sa quiznit nägid? Ma tulin just sealt ülevalt Ketli on! Ketli on nii vahele! Oota, kus sa tulid sealt? Ma ei tahtnud kedagi. Ei, no selles mõttes võibolla tal on nagu tõsi tagasi, sest et vaata kui see quizni läks nagu tagasi üles sinna medbay juurde, kui meie tulime alla. No ma ei tea, igatahes põhimõtteliselt Mattas oli terve aja meiega Rassist ja Junskarist, ma ei tea midagi, ma voodin Rass. Ma ahkisin kule üne. Aga... That's enough for me. Mäns lähebki. Ei, aga tegelikult Sussi ei ole kohe kindlasti kette, veits on saas praegu. Quizni oli põhimõtteliselt terve aja meiega. Huvitu, miks Junskar mind vootis? Rassi olnud mina sai. Sa ei tohi öelda sellest asja. Sorry. Ma olen edaspidi lihtsalt jälle Robiga. Oota, kuulake seda. See on kõige parem sail, mis Peika mulle saatnud on. Teeme mõtted reaalsuseks, see on päris maagi Kapis allastad aast, see on päris narne Välja vaatid läbi lüüa võimatud, see on päris karne Aga sellist pühendumist läheb see maailmus päris arvan välja Jõ, see vibe on nii retro Ice Cube mu makises, kruusin nagu metro Oot, Robert, oota! Okei, väga hea! Ma ei saa aru! Yes, vibe on nii retro, kui Jordan kuued, mis mu jala liigu nagu metro Underground killa killa Mida ma räägin, Ketli oli nii sass Ma räägin, Ketli oli nii sass Rarst viskab minu sellepärast välja, et mõtsin Jah, see viskab minu sellepärast välja Ketli oli nii sass Ma ta siin on... Ma olin Ketliga impostor või? Täiesti aeg. Ma olin nafk kaks esimesest roundi, ma ei saanud lauset õpeda, siis siit, Rice on... Millal uued tulevad pärast seda peda? Oh, Ralf, aga meid on... on 10 teis meid, või? Ei ole, ma olen näha, juh. Üleks on. Miks sa... Sa saad kaks tükki juurde. Kaks inimest veel, tavai. Ma lähen, vaatan. 4, 6, 8, 9. Oota, aga siin on 9, oota. Tavai, tšau. Head streamimist. No, Kevin nagu nii teab koodi. Tavai, tšau. Oota, aga kes siin on? Junskar on siin, Skulli on siin. Sa võid.
GFK on spekid, spekki on. Ma kuulen läbi kellegi ennast. Ah, okei, okay, Kevin. Ma kuulen ka miks okay. Rocky Leavid? Marliin on. Ma lähen ka praegu. Jo, tere mine! Tere mine! Ma tulen tagasi. Okei, okay, aga... Mul hakkas kajama, mul hakkas tekstu. Kevin, Kevin. Mul ka. Okei, okay, aga nüüd peaksid kõik olema siin praegu. 8 inimest. 2, 4, 6, 8. Jaa, 2 inimest saab juurde võtta. Kelle võtame? Kelle kohe? Kefkal. Nii. Kas? Okay. Kas pääseb mängima? Jaa, kohe. Oota, ma saadan koodi. Okei. Okay. Kuhu sa saadad selle koodi? Ma olen uus siin. Jaa, ma saadan sulle... DM-i nii-öelda või no nagu direct message. Okei. Okay. Davai. Ma saadan teile. No nii, teil peaks mõlemal nüüd olema. Jah. Davai, saate joinida, siis teeme koos peale. Kui juba kaua me mängime koos? Teeme kolm mängu. Okei, ja siis jälle vahetad. Jah. Kas siis võib jälle see sama kuidagi tulla, kui on seal järjekorras? Jah, täiesti võimalik, jah. Okei. Ma tulen. Mu nimi on... Oota, aga mis need serverid? Euroopa. Aa, ei ime. No nii, üks veel. Oota, ma tulen. Davai. Okei, okay, aba, nice. Said või? Oota, ma... Oh, what? Keegi joinis juba! Oh, sorry, dude. Täiesti aegi, mingi suvaline tüüp joinis. Ma arvan, et see ei saa. Ta kikkida ma ära. Me ei saa, meil hakkas juba mäng. Aa, no pala vahe, ma tulen järgmisesse. Davai. Ma pean müüti praegu. No nii. Täiesti haigus juhtus. Tulen siis järgmine pela. Davai, aga Mikk joini sinna Discordi ka. Link on all descriptionis. Jõu, kui te tahate minna kuulama seda, mida ma kuulan praegu, siis minge toetage homeboyd. Ma saatsin paar korda seda. Oh, what? Vaadake, kui nais see on Marliinil või selle Marli. Allo! Adminis. Kalle Laita läksin adminisse, ta oli seal. Adminis, okei. Okay. Kes oli surnud? Ah, Ketti, okei, okay, man pani ju seda. Okei, okay, Marliin oli... Alvi ja Lilla on siis. Ei, Marliin oli minuga terve. Jah, te olete seal navigations. Ma panin need lightsid offi. Või onni. Ütle, mis su nimi oli. Ma olen siis lihtsalt ütles, et pani valgused kinni. Oi, oh, mis su nimi on? Ei. Ma ütlesin kogu ja matka. Ei, see ei olnud üldse sas. Kas see oli üldse, kes seda ütles? Aga mis me teeme siis? Kus sa listid administ või? Jaa, administ. No Marliin reaalselt oli minu juures, nii et see ei ole võimalik, et see oli tema. Ma tea, ma läksin alt communicationist, läksin ülevalt weaponsisse, siis ma läksin kafeteerist alt administ sisse seal. Okei. No ma ei tea, ma skipilist. Täiesti õigene. Ma ütlesin kogemata. Jõu, aga... Playerid! Allo! Smashigi seda like buttonit! Kui sa oled uus, siis smashigi seda like buttonit! Teeme 170 like ära! Võtna päring mees, ela hetkes, kõik on kinni ainult mõtetes. Ma elan nagu härra Fleck ja tunnen nagu häbi Fleck, peegles ma parim mekk. Jokker, kui ma MVP ei koti, tee arva mu see. Ütle ausalt, mis sa teeksid, kui sul oleks valikud. Sama prüvi, miskid muud, mees siis avas suud. Näe, mitte rakin nagu 4-7, võtad täring mees. Võimalus on viskem, miks kõrmis olen ärimees. Uks siis see 4-4 pius, käsi päriseb 4-5 sõnul, pole edu ära pärimees. Kus? Elektrikalis. Elektrikalis. Peale fiksisin laitid ära. Minuga oli orange vahepeal ja siis... Okei, oota, mõtleme nüüd korraks. Ma nägin, kuidas Kalli ja Marliin olid koos, aga nad on praegu safe, on ju. Nii, sa olid elektrikalis ja keda sa nägid orange ja? Orange ja roosat. Ma fiksis laitsid ära, ma läksin välja, siis uksed läksid kinni. Oh, Marliin, mis ajad? Me tahame küll mängida. Ma räägingi, et okei, Kalli ja Marliin on safe. Ehk siis see on kas Kefka, Spekki või koer või? Ma ei tea, ma nägin oranssi ja roosat minemas sinna.
mis teil öelda on? Nii, et. Ma olin medpaist, ma ei saanud. Oot, Kevin ütleb, et ta on Navis või? Okei, Navis... No ma ei tea. Ootsin oranssilis. Kui ta sass juba tundub, noh. Lampi või? Ei ole lampi, sa olid sass! Oh my god, nii palju. Okei, normaalne. Oh my god, nii paljud on liitunud sinna Discordi, täiesti haiged olete. Täiesti haiged olete. Jou, liituge täiega sinna Discordi serverisse. Oot, miks Mattias üksinda eraldi teisele poole läks? Nad saavad hakkama, aga miks Mattias teisele poole läks? Miks Mattias teisele poole läks? Jou, Mattias kind of sass, jou. Okei. Palun saage hakkama ruttu. Ah, no, me kaotame, nad ei tee ära! Nad ei tee ära! Okei, nad tegid ära, okei. Okei. Nad ei julge tappa, sest et... Näevad, et kaamerad vaatavad. Okei, lähme sinna. Vaatame. Kui, seal on surnud see... Okei, ei olegi sooda. What? Ma ei tea, no, see on nii kahtlane praegu. Need, kes imposterid on, need on suht nagu... ...targasti mängivad. Mattias jookseb mingi täiega ringi, ma ei tea, see tundub veits kahtlane. I don't know, man. Okei, me oleme siin kinni. Okei, siin ei ole proolis olnud jah. Siin on kõik elus. What? For real, kõik on nii sass praegu reaalselt. Okei. Tume sinine, miks tume sinine? Ma ei tea, uksed läksid kinni. Kaks korda on mul panud kaks korda uksed mu ees kinni. Ja ma olin ka tema koos selle tumeraalisega. Seda pani uksid kinni, aga me olime koos. Oota, mis asja? Oota, Lilla ütles, et tema on... Ja kohe rohsis. What? Kuma me voodime? No see, kes ütleb. Oot, Kevin, mida sa räägid? Marlene ütleb, tema on nii. Kevin, miks sa liivi panid? Hallo? Kevinil telo jamab. Okei. No toi. No nii, chat, mis arvate, kes teine on? Mis chat arvab? See on see. See on see Kristjan Jõekalda type shit, vaata. Et... Keegi peaks seda TikToki tegema. Et on mingi... Nii. Pakud! Lilla! Rahvas ütleb! Ja siis on chat, vaata. See oleks nice! See oleks very nice! Great success! Tume sinine, okei. Fair enough. Täiesti võimalik. Võibolla ongi tume sinine. Ma ei tea, miks mina arvan, et see on... No, oleme tema juures. Tapa pähe. He gonna kill me, ei? Teab, et ta on nii sass, et ta ei tapa. Aga nüüd vaadake nüüd. Kes elus on? Sorry, Mattias, sa jäid retsid vahele. Sa jäid nii haigelt vahele, me olime Skalliga koos. Dude. Oh my god. See oli nii halb. Mida see lüpeb? No nüüd kui me... Ma just hakkasin emergency't tõmbama. Ennem seda. See oli nii halb.
Boy! Boy! Legit, miks sa mingi lampi hakkasid mind süüdistama? Ma olen impostor, sa oled impostor ja sa hääled... Kus juures ma loogu ei arva... Ma vajutsin kogemata report-nuppu, selles oli asi. Kus juures ma loogu ei arvasin, et sa oled juba... Millegi pärast algusest oli siuke kahtane tunne, sest sa jooksid ainult ringi, sa ei teinud üldse täske, ma olin nagu... Miks sa ringi jooksed? No, ma ei tea, ma ei oska olla väga. Ei, ma räägin Mattiasest, sest Quiznest. Okei. Et nagu see oli veits sass. Okei, oota, aga... Meid on siin praegu 2, 4, 6, 8, üks inimene peaks välja tuma. Oota, ma tulen nüüd, ma panen kahku jälle koodi. Davai. No nii. Ma loodan, et keegi müüras ei jälle tule sinna. Jaa. Yo, boys on bro. Ma lisasin su siia ja sa võid panna koodi, siis sa saad tulla. Oh, võtame Shrekki ka, davai, võtame Shrekki ka. Mingi server, mingi emis. Okei. Jou, Shrek! Ma saasin sulle koodi. Kas Ketti tuleb või? Ta on siin, jah. Tean, aga ta nagu ei... Ketti, tuled või? Ta on siin. Kui ma olen siin, kas ma siis ei tule või? Ah jah, sa oled mängu! Issand jumal, sorry. Ma ei näinud. Vaata, 2, 4, 6, 8... Ma ei pääse kuidagi, ma ei tea kuidas. Kas sul on server Euroopa? Jaa. Okei. Pane enda nime toha number 2. Kes see? Oota, ma kahku ka... panen mängu uuesti peale. Äkki siis töötab. Ava, Shrek sai sisse. Oota, mitu veel pääseb sinna? Kaks. Kaks veel. Okei. Joiti... Mis see kood oli? Ära ütle kõvasti. Oi. Oho. No tervist, Sannukas. Ma saan sulle koodi. Ma ei tea, kas sa saad tulla. Saan. Okei, väga nais. No nii. Toi. Kas sa saad teha? Ta jälle tööta, ma ei tea miks. Vaat, sõtsid jõttiks, ma arvan, et seal ees on üks täht on veel. Enem seda. Pane enda nimi. Mida? See on O, mitte Q, seal kõik esimene. Täpselt. Nii, ma vajutasingi. Paningi. Panid vale koodi ära otsust. Ma saatsin sulle uuesti kaks. Proovi veel ühe korra. Täis täigi, mis ta on. Ma... Konen ta nime toha number 26. Davai chat! Davai chat! Come on! Hallo, Hendrik! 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 Meil on praegu... 175 likei. Teeme 180 likei ära, playerid! Come on! Smashige seda likei buttonit, teeme 180 likei ära. Ma usun teis. Käi siis korra enna servudes kuskil suvakas mängus liivi kiiresti ja tule siin. Oh, see on väga halb, et ta ei saa. See on jama. Ei jah, las ta käib enna servudes korraks mingi suvakas. North America servudes äkki siis võibolla hakkab tööle, jah? Ja siis tuleb tagasi pärast. Kõige, no tõdem Amerika serv. Siis käid, ei nagu käis mingi suvakas mängus liivi ja tule siia mängu. Oh. Meil on vaja kahti inimest, üks peab veel keegi tulema. Jah, ma tulen, aga see kui tahaks jammada nüüd kuidagi. Kas... Nüüd pääsin. Aba, nice. Mul läks aega. Ma mõtlesin, et panna veits unreleased stuff, et lasta teile. Aga suva, teeb praegu niimoodi. Aba, ma ei olegi jälle. Yes! Tore. Jou, mida? Meil on 188 like juba või? Ma ütlesin just, et teeme 180 ju. Täiesti haiged oled. Täiesti segov. Üks igas visuaaltaskid on peal. Jaa. Jaa. Okei. Mida heldi, te oled segovad, näe? No tervist, Markos Teder. Stoim! Toh, ei teeme täna keela 10 striimi või? Ah, ei teeme, teeme overnight. Teeme, terve jõu. Reas. Oh my god, aga. No, what up? Kus kaas? Nägin, kes see oli, aga. Sa nägid, kes see oli või? Jah. Ütle, kes see oli?
Sinine. Shrek, mina. Shrek jäi vahele või? Jaa, tegelikult jäi. Tema tuli sealt, kus see oli. Kus oli? Kas see oli... Ralf, ole 1000 IQ roommate. Ütleme nii, see on Matt Sass, sellepärast, et Shrek ja Skulli olid koos minuga Leksikalis. Okei. Äkki on Shrek ja Skullis mõlemad? Skulli, kus... Ma tulin koos seal, ma tulin koos seal. Kumba ma vaser nüüd? Ma nägin, et Heller Roheline tegi Shieldis seda... seda täski. Heller Rohelis pole. Heller Roheline on Superman. Küll Heller Roheline on. Ah, mul meitab. Ja siis mul on... Tume sinine kertse. Seal Shrek. Shieldis on task. Shrek peaks olema roheline, joo. Ei, ma olen tume sinine. Keda ma võtin? Ja ma panin self-report. Ah, sa panin self-report, okei. Okay. Ja see pärast Shrek ja Skulli olid koos minuga. Okei, okay, Shrekile läks veits rohkem. Ei, normaalne. No jah, juhtub. No sinise peada ka, kas ta oli või ei. Okei. All right. Ah, ja müüd peale, või. Hey, joo. Mis see ütleb? Sinine Shrek. Yes. Ei, ma räägin, et Shrek peaks olema roheline, vaatest, et nagu Shrek on roheline. Ma ei tea, kui te ei ole Shreki näinud, siis bruh. Ketil tuleb tapma ära. Ma olen mingi ennustaja või midagi, ma ei tea. Ma olen aigena. Täiesti aigena, ma olengi ennustajana. Kust? Security ukse juures, roosalis. Oh my god, muidugi! Muidugi! Seal, kus neid juhtmeid ühendatakse. Ma ei tea, ma arvan, see on tumeraaline. Ise oli, tegin kanistri stora kesse, siis läksin panema selle sinna suurte... See on mõni visual task on. Asja. Mida? Visual task on. Ma ei ole vaatanud. Ma olen vaatanud need kõige kergemad. Oota, ma ei või mõtta. Ma ei ole vaatanud, kohe lihtsalt vote. Nad ei usu lihtsalt vaata. Kelle poolt hääletame siis? Tume roheline on sass minu meest. Sa see peaks siidistas ennem. Tume sinist. Kui ta oli minuga. Tume sinine. Okay. Nah bro, you're wrong yo. Really wrong yo. Nad ei kuule mind. Kas võin tulla? Jaa, joini Discordis, ma võtan järjestelt inimesed. Yes, Hendrik Plato, thank you very many. Okei, No nii, kas Ketli teeb mõne movie või? Kas Ketli... Ketli tapab kellegi. Ma ei usu millegi pärast. Ma arvan, et Ketli proovib mängida safe'i vaata. Ta ei taha kedagi siin ära tappa praegu. Ta tahab niimoodi teha, et ta saaks mängu lõpuni vaikselt ära tehtud. Tal teammate raudselt lendas juba. Hayek. Davai! Sego! Sego! Nice! Oi, jah. Okei, okay, kümme olemas, nice. Tavai, ma ootan ootruumis. Tavai, väga nice. See on nice. Kes oli värde? I'm happy now. I'm really happy now. No way, juba tuli see vä. Juba tuli reaktor. That's bad, yo. That's bad, yo. Ma kan ketti tehmata vähän. Ketli läheb voodib minu poolt raudselt.
haige. Scully? Scully, miks sa nii oled? Scully, miks sa nii oled? Okei, okay, ma jään vahele. Ah, no. Ma tean, kes see on Ralph tappis. Ma ka. Sest et ma nägin, et punane valge läksid securitysse ja siis oli tukse kinni ja punane oli surnud ja nägin, kuidas Ralph nah, bro, you're getting something confused. Saad aru, ma olin kafeteerias kinni. Kafeteerias pandi kõik uksed kinni. Kes, oota, kes oli seda? Mina nägin, kuidas Ralf oli viimati punane. Ma tean, et me olime seal koos, aga ma tulin seda ära, ma luban reaalselt. Ma olin kafeteerias kinni, ma nägin, kuidas kõik uksed pandi kinni ja ma olin kafeteerias üksin kinni. I don't know, ma ei näin siin oma silmi. Kafeteerias, ma olin seal allpool. Kes seal security olid? Mis värvid? Jaa, ma olingi, aga ma tulin seda ära ju. Kuidas sa tulid, uksed olid kinni? Ei olnud uksed olid kinni. Orange oli seal reaktoris. Orange oli reaktoris. No, you're making a big mistake, brother. Nah, bruh, kuidas ma saan olla imposter ja killida, kui ma olen kafeteerias kinni, ütle mulle? Sa ei olnud kafeteerias. Ma olin kafeteerias, ma olen riseen! Sa olid viimati securities, ma vaatasin. Bruh, oh my god. Peretülid. Jaa, peretülid ei hakka. See on nii haige, ma olin reaalselt kafeteerias. Aga jaa, I was the killer! Aga jaa, ma olin kafeteerias, ma olin reaalselt kafeteerias, aga ma tapsin jaa. Nii et sa ventisid kafeteerias? Ei. Ma tegin nalja, issand jumal. See on nii haige, et te viskasite mind välja. Ma olin kafeteerias kinni reaalselt. Hõige! Ise panin ennast kinni. Räägi. Noh, nüüd kohe saboteerisid jah. Ketti, pane mõjut peale, sa ei tohi öelda mu saladuse välja. That's really bad, joo. No mida? Kes? Mida? Kes see? Kes? Mida? See reporturi. Nii? See on siis ainukas. Nii, mis tema ta on? Miks? Kus ta seda otsad? Ja siis tuli sabotaas. Ah? Ta ei põhisma ja siis tuli sabotaas. Noh, ma saboteerisin. Ma ei lähe kõra. No siis... Miks sa ütled seda? Sorry. Ta võib katet ka teha oma sellele teisele impostorile. Kui see oli sainukas. Voidem! Ma ei tea. Ma skipin praegu vist. Alright. Oh my god, mis sa sõttis taeva? Väga halb! That's bad, joo. Tulge oo kahte. Sainukas, do your work lihtsalt. Go kill him. Sa saad aru, sa saad Supermani niimoodi ära tappa, et keegi ei näe ka. Keegi ei näe reaalselt. Nobody's gonna see. Nüüd nad ei saa reportima minna. That's genius. Genius. Ma pean kõik kohad kinni panema, kus Ketle on, sest Ketle on kuidagi intelligentne täna. Ketle on jõle tark praegu. Shit! Millal teeks setup tuuri? Ma olin seal adminis. Saanukas ei teinud seda koodi. Jaa, kus juures ma nägin ka, ta lihtsalt passis seal ülimikalt. Jah. Ma ei teia. Saanukas ei teinud midagi. Ma ootasin ka, ma ütlen, et see tapab mind ära. Et ma ootasin siis musta. Või keda kest tema on. Ilus tõhtus sulle. Thanks, tulid üldse. Mis siia? Mul on mingi logitechi hiir. Ma ei tea. Oota. Logitech. Seegi saanud. Mingi G102, ma ei tea. Nii, sellepärast ma vaatan. Yo, Thor, what the fuck? Ma tapab mind ära. Ei, see on saanukas, ma arvan. Rahulikult.
Rahulikult läheb. Ei, mis rahulikult? Väga kiiresti läheb praegu. Sellepärast, et tema passis ainult siia, siis ei jäi veel afkima. Jälle kiiresti läheb. Ja sa lukas selle ütle nüüd midagi. Ta hääletas minu poolt. That's bad, yo. That's bad, yo. No, kas oli? Tuli võita. Ei tulnud. Teil tuli kaotus. Tegata. Ei tulnud. Ei tulnud, yes! Yeah! Üks saab tulla. Tega ma veel ühe mängu, sellepärast ma ei ole teinud veel kolme. Kas siis sa vahetad seda neid? Jah. Okei. All right, aga üht inimest on veel vaja. Kuu rastlaks? Ma ei tea, rastlaks ära. Oh, Eesti Eestkule, hea sõnum sul tõud, aga sa ei pea tonama, et mängida. Me võime üks päeva millal mängida. Aga tuli tagasi. Tavai, mute peale. Aaaa, crewmate jälle, that's bad, yo, that's really bad. Oh, aga playerid kuulge, smashige seda like buttoni, reaalselt smashige seda like buttoni. Kas mu see on üldse korras või? Hallo, kas mind on näha? On küll näha, on ju. Smashige seda like buttoni, teeme kogu like ära, joo. See oleks väga dope. See oleks really nice. Oh, aga mis sa arvad? Oh, ma sain enda mängust kikki või midagi. Mind disconnectiti. Mis teeme uue mängu? Täiesti aige. Täiesti aige. Poisid. Kas me teeme veel ühe selle lobbiga? No võimalik on.